Seorang wanita muda Indonesia bernama Naila, berusia awal 20-an, dengan rambut hitam lurus panjang dan kulit sawo matang lembut, berdiri di bawah halte bus kecil yang sedikit berkarat di jalanan Jakarta yang hujan. Ia mengenakan blus putih di balik kardigan abu-abu muda, memegang buku catatan erat-erat di dadanya sambil memperhatikan hujan lebat, tanah basah, dan memantulkan cahaya dan tetesan air hujan mengenai trotoar di sekelilingnya. Ekspresinya lelah, tetapi penasaran. Pertemuan tak sengaja antara Naila dan Raka di halte bus. Raka, seorang pria Indonesia berusia 24 tahun dengan rambut hitam bergelombang sebahu, kulit perunggul, dan jaket denim, sedang duduk di bangku sambil memainkan gitar akustik kecil. Naila berdiri di sampingnya, penasaran, wajahnya menunjukkan ketertarikan sementara Raka mendongak dengan senyum hangat. Latar belakang menunjukkan jalanan kota yang kabur karena hujan. Tangan Raka yang memainkan gitar akustik dengan tetesan air hujan yang jatuh di sekelilingnya, senar gitar bergetar lembut, dan bayangan Naila terlihat samar-samar di genangan air dekat kakinya. Ada suasana puitis melankolis namun intim, jari-jarinya sedikit basar, dan ekspresinya terfokus namun tenang. Naila dan Raka duduk bersama di bangku batu di bawah pohon besar di dalam taman universitas yang tenang di Jakarta. Raka memainkan gitar akustiknya sementara Naila mendengarkan. Kepalanya sedikit miring sambil tersenyum lembut. Naila mengenakan blus dan celana jeans berwarna coklat muda. Raka mengenakan kaos oblong bergambar dan sepatu kets. Daun-daun yang berguguran dan tanah basah di sekitarnya menunjukkan tanda-tanda hujan baru-baru ini. Sinar matahari keemasan yang lembut mengintip melalui tajuk pohon di dalam kamar tidur kecil dengan pencahayaan kuning hangat. Raka duduk bersila di lantai, menulis lirik di buku catatan. Gitarnya terletak di sampingnya. Dindingnya dihiasi poster band dan buku, ekspresinya penuh dengan pikiran yang mendalam. Di luar jendela, hujan gerimis, foto Naila disematkan di papan gabus di latar belakang. Naila berbaring di tempat tidurnya pada malam hari, terbungkus selimut, membaca cerita tulisan tangan tentang Raka. Wajahnya diterangi oleh lampu meja kecil, dan dia tersenyum tipis, tenggelam dalam kata-katanya sendiri. Jendela di sampingnya sedikit berkabut karena hujan. Kamarnya dipenuhi dengan buku, kertas, dan lilin beraroma. Di dalam ruang tamu yang luas dengan dekorasi tradisional Indonesia, Naila memperkenalkan Raka kepada ayahnya. Naila berdiri di antara mereka, tegan. Ayahnya mengenakan kemeja batik formal, duduk di kursi berlengan kulit dengan ekspresi tegas. Raka, dengan kemeja dan celana jeans yang rapi, berdiri dengan hormat, tetapi tampak cemas. Ruangan itu memiliki panel kayu, foto-foto keluarga yang dibingkai, dan cahaya senja yang lembut masuk melalui tirai tipis. Naila dan Raka berdebat di bawah gerimis hujan di taman umum yang tenang. Raka tampak frustrasi, suaranya meninggi, sementara Naila memalingkan mukanya, menangis. Mereka berdua basah kuyup, dan orang-orang yang lewat melirik sekilas. Genangan air memantulkan sosok mereka. Lampu jalan menyala, memancarkan cahaya hangat ke seluruh pemandangan. Raka duduk sendirian di studio latihan yang remang-remang, memegang gitarnya, tetapi tidak memainkannya. Ia mencondongkan tubuh ke depan, siku di lutut, wajah terbenam di tangannya. Ruangan itu memiliki instrumen, dinding kedap suara, dan jendela yang memperlihatkan hujan di malam hari. Rasa gagal dan keheningan memenuhi ruangan. Naila berdiri sendirian di kamar mandi kampus, menatap dirinya di cermin. Air mata mengalir di wajahnya. Riasannya sedikit belepotan, matanya merah, cahaya di atas sedikit berkedip. Suara hujan samar menghantam jendela. Raka duduk di dekat jendela kafe yang besar, memegang cangkir kopi dengan kedua tangan, menatap keluar ke arah hujan yang turun. Pantulan dirinya terlihat di kaca. Ia mengenakan hoodie, wajahnya tenang namun jauh. Di luar, orang-orang berjalan dengan payung, pencahayaannya suram dan kelabu, dengan cahaya hangat di dalam ruangan yang kontras dengan jalan yang basah. Close-up layar ponsel Naila yang memperlihatkan pesan panjang yang belum terkirim kepada Raka. Jarinya melayang di atas tombol kirim, tetapi dia ragu-ragu. Wajahnya terlihat kabur di latar belakang dengan mata berkaca-kaca. Raka berdiri di luar rumah Naila pada malam hari di tengah hujan lebat, basah kuyup tetapi bernyanyi dengan penuh semangat sambil memegang gitarnya. Rambutnya basah, matanya terpejam, suaranya penuh emosi. Gerbang rumah sedikit terbuka, lampu teras menyala. Dari jendela di atas, Naila menyaksikan dengan air mata di matanya. Ayah Naila berdiri di depan rumah,
berteriak marah sambil menunjuk ke arah lain. Raka menurunkan gitarnya, terdiam dan basah kuyup. Matanya penuh dengan kepedihan, ketegangan terlihat jelas, siluet Naila muncul di jendela lantai atas. Latarnya adalah malam hari. Hujan turun dengan deras. Naila duduk di tempat tidurnya, mengetik pesan emosional yang panjang di teleponnya, "Aku mencintaimu, tetapi aku lelah berjuang sendiri," ekspresinya pasrah. Dengan air mata yang tertahan, layar bersinar di ruangan yang remang-remang, suara hujan terdengar di latar belakang. Naila, yang kini lebih dewasa, duduk dengan tenang di perpustakaan umum, membolak-balik buku, tetapi jelas-jelas tidak fokus, rambutnya diikat ke belakang, ia mengenakan blazer krem, pandangannya tampak jauh, di luar, hujan ringan jatuh di jendela. Raka tampil di sebuah kafe musik indie kecil, mengenakan kemeja gelap, dan menyanyikan lagu melankolis dengan penuh semangat. Lampu hangat dari bohlam gantung menciptakan suasana yang nyaman. Penontonnya sedikit, tetapi penuh perhatian, ada emosi dalam suaranya, terutama saat ia bernyanyi sendirian di bawah lampu sorot. Jalanan kota yang kosong saat hujan di malam hari, bangku tempat Naila dan Raka dulu duduk kini kosong, genangan air kecil memantulkan lampu neon, dan hujan yang turun. Tidak ada orang, hanya kenangan, bidikan lebar yang simbolis. Naila, kini berusia pertengahan 20, duduk di cafe Jakarta yang nyaman di dekat jendela, memegang secangkir teh hangat, sementara hujan turun di luar. Ekspresinya berubah dari netral menjadi emosional saat ia mendengar lagu yang sudah dikenalnya kenangan. Close up wajah Naila, matanya berkaca-kaca, bibirnya sedikit terbuka, karena tidak percaya saat dia mengenali lagu itu. Pantulan tetesan air hujan berkilauan di matanya, latar belakangnya diburamkan. Potret Naya yang sedang melihat keluar jendela kafe. Hujan gerimis, saat lagu diputar, ia tersenyum tipis, tidak lagi merasakan sakit, hanya mengingat, postur tubuhnya tenang di luar, Jakarta bergerak perlahan di bawah langit kelabu, momen itu terasa seperti akhir yang tenang.